Tuni hin video khat ana sem kit un tin, hiche video ana sem ding uva chu ahi a le, chulang Leplen ahilou le Litan lang hon tu jingkah jong chun firing ana um in na. Chu firing umna hi Lai ta hung da ro ji cha hung. Ahilou le Tangkhul bu sunga mi man hung chat lo ve ta. Ya ne ka sim chu lai bu. Chu chu. A chi na cha hi i sei ji ting le na ho hin. A len ta a nen, a vom ke kui. Na sei ji. Ban chat cha ho lang kai sa ho. Ya chi cha ho. Chu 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 chat lo chat lo chu. A chi cha ka sei le. Op kit ta chu. Op kit te. Ei khat deu dan ahilou le. Ken ka lunggel bou ka sei jin. Ka lunggel ka sei na chu ni nge. Ja ja lo ka sei doh ji, amaho itobang pre-plan nei ham ti jong, kei ji lou jong le, ken ka ngaidan ka sei teng le, nahon thubu jouse na sei, nei ti ji uvin, nei ngoh ji uvin, hijeh chun achen cha jong ka sei nom ji talou hin, na ji chu oimo na nge na ki um ahin, oimo na nge na hung um teng le, ya dinga nom lou hin, chi ya achen cha hi sei jong ka sei nom lou hin, jong le, thil achen cha hi sei kit lou le, mi chun, ipi ti, thil sei a, het lou, het lou ham nei ti kit ding chi a, achen cha hung kisei ji ahi ti chu, viewers ho le subscriber ho chunga hi khan tah lang nom in tin, aphat jing sia hi, Kukeng ne ho hin, eiho dinga hi, iti le hin, Kukite ijat ka that thei dem, iti le Kukite dinga hin ijat ka bol thei dem tia hi amaho hi pansa tah la jing hi uvin na. Amaho hoitah kigotna jong hoitah nei tau, kigotna jong hoitah um, amaho hoitah i bol jing ahi uvin. Hinla, amaho hi Meitei te banga hi thu jouse athem un, chuban le, ahilou lou sei jet da long athem in. Henge lang khat a chun, gal jona dinga chu thutah jong sei ngai in, thu jou jong sei ngai in na. Gal jona dinga chu thutah jong sei ding, thu jou jong hi sei kom kom ji ding in. Thu jou i sei teng le, i jou jou sei uva ipi phatchom ding ham ti. Jou sei jong hi aphatchomna um hin, aphatchom louna um hin na. Chua social media hi atam jo hi vel leu chun, eiho dinga thu hung kisei ho hi, jou le nal a i kibol a thu ei jo thei uvin, hitabang chu, eiho jong hin, hitabang politics ahilou le, hitabang strategy hi i nei ngai in. Ajeh chu, miten bon asei thei le, eihon ipi da sei thei da diu ham. Na, miten ajou sei thei le, eihon jou sei got ding hin. Ajeh chu, thil muna dinga hi jou sei ngai in. Jou i sei lou a le, thil hi kimu lou hin. Na, hijeh a chun, eiho jong ki oimo pou tiuvin, thil bol a le, hitabang a jou asei na, hitabang na jou nan pat kit tam, ti hung sei sei ngai lou hi. Social media hi, i nop nop sei thei hi, na, hi jong le, i boundary um in, i seina thei chan um in, i sei lou ding thei chan um in, chong chu kahin hilchet nom hin tin. Chuban le, tu jingkah langa pat a chun kikap to uvin, hinla, amaho lang akisukha, akitongkha um e ti thu jong kija deh pon, chuban le eiho lang jong hi akisukha ahilou le thi mang jong um deh pon na. Ka sei nom pen chu, chu sei louvin nahe jing un, ajeh chu lai a hin seidoh sese pong katin. Ijat kisukha, ijat, amaho ijat kisukha, eiho ijat kisukha, chong chu ka sei lou ding ahi tin te. Chu chu sei leng jo te la ngai ma ding hin chu chu sei pong katin. Amaho hin, eiho tu jingkah jong chun, Tangkhul police pang ho toh, chuban le security force ho toh chi, eiho bunker ho ahilou le, ipi ipi ham suhset dinga hi nupi ho, tabang a hung kit chuban nupi hon ahin ting uvin na. Lai a ka sei nom chu mi chan, eiho nupi ho ka demna ma, ahilou le ka sitna ma na ka sei hi poi na. Mite panlah dan, mite nute panlah dan ho ve leu, thi ngam ahilou le, thal a kichupi ngam hel a ho pang hi uvin na. Amaho hin hoitah hi, mi hi akapsah got ding chi a hi, Central Force ho hung lut hen lang koi hung lut dong de, Meitei ho ahi uvin ahilou le, Tangkhul ho ahi uvin, tabang a hi amaho hin hoitah nupi ho kithokhom uva, thal kichupi ding ula kichupi uva, hita chu panla jing hi uvin amaho hin na, hijeh chun amaho a, neokhat i galmite, ahilou le, i lang dite panlah dan ho hi, amaho a hung, eiho a hung, i kilah thei u hi uvin na, hijeh chun amaho bol bang bang a bol ji ding, hijeh chun firing che pe la, tamjo hi tin ni ding hi nute hon, na nute hon tin thei chan tin ding hi cha chu, kap thei chan kap, kikappi jo got jing ding hi. Meitei te bol tabang bang a hi bol ji ngai in na. Hitabang a hi kithokhom del del u ngai in. Chuban le, Milong ho hin, Milong kiti le ngai da uvin. Tua U Keng ne ho hin, eiho gam hi ichan ham khat hi lahpeh ding. Ajeh chu amahon eiho gam hi eilahpeh teng leu, thil hi kihopna hung nei teng le, alahna chan chan chu amaho dinga, amaho gam hi jeng na, eihon ilahna chan chan chu tua bang hi SM u ta le van. U Keng ne te gam chan chan ilah jong le, eiho gam hi tho tho ding hin. Hijeh chun amaho hi lungthim nei tah a pang hi ti jong chu iga seidoh nom un. Amaho hi chingthei deu leu. Lunggel thei, eiho jal a hi amaho hung vangphatna ding hung um ding hin, ahinla amaho hi chilang chu gel phalou hi vel, amaho hi sum du hi vin, chuban le sum a hi Meitei te hi amaho abolsah diu, Meitei te hin eiho eikap thei lou phat na hi, amaho joh hi amanchah uva, eiho hi phat jingse a eikapsah u hi ti jong chu kaga seidoh nom in na. Eiho hi mite hin, tha ding mat ding bou a hi vet u hi vin. Chuban le thil hi, ahilou le video ham, ahilou le viral thei ham chong hi. Apet le, cho koima chan su viral lou ding nati ji uvin hinla. Keiho loi in ahilou le, nupi upa ahilou le, chapang hon amu teng le, akichai langa viral jou nunga bou kimu ji, chong ipi kiseina ham ong tuchan a ong kahet them nailou hi na. Hijeh chun cho langkai jong hi, igaljam nau ahilou le, min eikap nau ho cho hoitah, hoitah, mipi mu thei ding, mipi het thei ding ahi si. Tuni jong chun ipi sei uvam, U Keng ne ten. Kuki ten tabang mong hin eibol kakhu, eibul uvin hin kap kit tauve ati uvin na. Tabang chan geiya chu, amahon jou le nal sia he ta pang u hin. Hijeh chun, kasei nom pen chu imatam. Eiho hi neokhat advance deu jiu tin, advance chu katina chu, thil ho hi apet pet na hin suhthengna khat kinei lang tabang ma hin, tuni chun U Keng ne ten eikap uvin tia, hoitah hi na. English pao hi poi ahilou le Hindi pao, jat jat pao a het thei thei a het khum ji ding hin na. Hinla, cho chu ibol thei ji pouvin. Cho hi ilhahsam nau khat hin. Galkap khel khel a chu thil jo ding hi pon. Social media ho jo ding tamtah um hin cho hi. Hijeh chun tuni neokhat kikaptona chungchang hi, tu dinmun a hi itobang dinmun ham, itobang a um ham, firing hi che jing peh ham ti ho hi, het hi pon hinla. Cho chu neokhat hung i khat teng le ken jong khan hetsah thotho ding hin, tabang bang hin aliam un, tabang bang hin akisukha uve ti jong chu, i khat teng le hung khan sei thotho ding hi jong le. Tunia kaga video ga bol hi kalunggel neokhat khan sei hin cha chun, nangho jahda dinga thil kaseidoh kha um le Pathen min in kingaidam u tiuvin, thil hi apha ding joh, ahilou le hoi ding joh, gelna thu kisei ji hin, hinla cho ahetthem lou tamtah i um jiuvin na, hijeh chun tunung tuban le kihetthem u tiuvin, kigelthem u te ti chu. Tunia chomcha video khan seidoh ahi, ahijongle nabon damsel tauvin o.